Et toi, le petit gars au fond de la classe, toi, le guitariste, le batteur ou le bassiste du groupe de rock paumé de ta ville, paumé, je sais que tu te moques de moi. Tu te moques de moi parce que je joue du pipeau. Pour toi, le pipeau, c'est ringard, ça fait bourgeoise, ça fait petite fille sage, mais je ne te blâme pas tant que ça, petit. Je comprends qu'on t'a traumatisé, qu'on t'a forcé à souffler dedans sur les bancs de l'école, que la forme phallique de ce tuyau d'éole ne te dit rien qui vaille. Père absent ou omniprésent, impuissance ou autorité, qui sait ce que Freud ira inventer? Mais là n'est pas la question. Si tu avais persévéré, si tu n'avais pas laissé tomber ton fifre, si tu avais soufflé dedans comme un fou furieux, tu aurais connu le succès. Regarde ce que flûte m'a fait faire, regarde ce que zut tu as loupé. Depuis la nuit des temps, j'ai été partout. J'ai fait advenir des mondes, et couvert de mon souffle des âmes embrasées. J'ai annoncé avec Jill Scott-Heron que la révolution ne sera pas télévisée. J'ai troqué ma baguette faite de clavicule contre une flûte en bois en période baroque, puis j'ai connu le rock aux côtés de Jethro Tull. J'ai joué des bourrées avec Ian Anderson et j'ai parlé au vent avec King Crimson. Pourtant, le vent, c'est moi. J'ai parlé à moi-même. Mon pipeau se fait pie, rouge-gorge et parfois merle. Mon pipeau se fait pipe, houka ornée de perles. Lorsqu'il se fait corbeau, eh bien, je lui cloue le bec. On m'a dit de chasser d'une vieille cité aztèque les oiseaux de malheur. La flûte se fait lasse, élastique. Elle joue du jazz. Elle chante l'Espagne avec Chick Corea. Elle enchaîne les standards, Satin Doll, Blue Bossa. Elle se moque de ceux qui ne l'écoutent pas. Je veux la voir rugir sur le devant de la scène, samplée par des rappeurs dont les propos obscènes se marient à merveille avec ses sons feutrés. On va bien rigoler. Le pipeau a du flow, le pipeau a du flouze. Il dépense du fromage dans le sud sale, parle de mi bémol et de demi molle. Le pipeau a le sens de la punchline. Voilà. En guise de conclusion, si on me dit un jour l'amour c'est du pipeau, je réponds aussitôt, le pipeau c'est de l'amour.